Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, kita lanjutkan bacaan kita dari ayat 113. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. بسم الله. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليس نصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء ليست النصارى وقالت اليهود ليست النصارى على شيء نصارى وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Ada alifnya ya. An-nasara ala syai'. Dua. Jadi yang kita baca tadi an-nasara ala. An-nasara ala. An-nasara ala syai'. Masih kurang. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai'. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. النصارى ada matnya. An-nasara ala. Dua harakat. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Masih an-nasara وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء
وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فيما كانوا فيه يختلفون فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى ليست النصارى وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Baik, saya ulangi sekali lagi, masih ada waktu 7 menit ya. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Jadi tadi ada beberapa yang membaca ya waqala bukan wakala ya. Jadi bukan kaf yang ditebalkan ya, tapi
qa, ya. Jadi makhrajnya berbeda ya. Wakala, wakala, ya. Wa qa agak ke belakang. Agak ke belakang sedikit ya. Qaf. Wa qalantil yahudu laysatin nasara ala syai'. Ya, ketika kita berhenti pada syai' dipanjangkan ya 5 sampai 6 harakat. Jadi ini mad arid lis sukun. Nah, kemudian ketika berhenti di sini jangan ambil dari ala syai'i wa hum ya wa qalatin nasara. Ya, tadi ada yang membaca sengaja, saya biasanya kalau ditegur ini langsung salah terus. Iya. Jadi kalau kita mulai dari ala syai'i wa qalatin nasara itu bertentangan ya dengan makna yang diinginkan dari ayat ini. Jadi wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai', ya. Orang-orang Yahudi berkata orang Nasara itu tidak punya pegangan, tidak punya sesuatu. Nah, jadi kalau dimulai dari ala syai'in, dia punya sesuatu. Ya. Dia punya sesuatu. Nah, wa qalatin nasara. Nah, di sini wa qalatin nasara, ya, nun bertasydid. Ya, nun bertasydid meskipun dia bukan inna, tapi semua nun yang bertasydid itu dengungannya 2 harakat. Nah, wa qalatin nasara ya wa qalatin nasara laysatil yahudu ala syai'in wa hum yatlunal kitab. Kadzalika qala alladziina laa ya'lamuuna mithla qaulihim. Mithla, ya, fa, nah, sama dengan ketika kita menyebutkan apa namanya yang banyak tadi ya, ada yang menyebut dengan seperti menyebut sin, ya. Nah, misla, ya, tidak. Jadi ujung lidah kita nempel ke gigi seri, mit, ya, kemudian ada nafas keluar, mit. Nah, jadi bukan kalau sin itu di belakang gigi, mis, ya, mis. Kalau tha di bawah, ya, mit. Nah, mitla. Nah, mirip dengan ketika kita menyebutkan dzal, cuma bedanya ya kalau dzal agak ditekan. Ya, dan tidak ada nafas keluar. Mitla, mizd. Nah, dzal. Nah, wa hum yatlunal kitab. Nah, jadi ta ya jangan karena terpengaruh ba ya, sehingga wa hum yatlunal kitab. Ya, ta jadi tip kitab terbuka. Kadzalika. Nah, kadzalika qala alladziina laa ya'lamuuna mithla qaulihim fallahu. Nah, fa ya seperti yang sudah sering kita sampaikan bahwa fa, makhraj fa yaitu gigi ya, fa ya, gigi seri kita bertemu dengan bibir bawah. Fa ya, jadi bukan pa ya, bukan bibir ketemu bibir, tidak. Fa ya, fa. Nah, jadi bibir bawah ketemu dengan gigi seri atas ya, dan ada nafas keluar, ya. Fallahu, jadi bukan pallahu ya, fa. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima ya, fima. Nah, fima kanu fihi yakhtalifun. Jadi fima ada ya, jadi dibaca 2 harakat. Fima, ma-nya juga ada alifnya, jadi bukan fi makanu ya.
Fima kanu, kanu ada wawu ya, dibaca 2 harokat. Kanu fihi nah di sini tidak panjang haknya. Fihi yakhtalifun, fihi yakhtalifun, bukan fihi ya. Jadi ada yang menyalahi kaidah ya dalam Al-Qur'an ini, tapi cuma satu tempatnya ya, di situ di surah Al-Furqan. Nah, jadi fihi-nya di situ panjang ya, fihi muhana. Ya, nah. Fihi muhana. Nah, jadi bukan fihi muhana, fihi muhana. Ya di sini tidak seperti pada surah Al-Furqan. Nah, fima kanu fihi yakhtalifun. Nah, jadi waqalatil yahudu laisatin nasara ala syai'. Orang-orang Yahudi mengatakan ya orang Nasara itu tidak punya sesuatu, ya tidak punya pegangan. Waqalatin nasara laisatil yahudu ala syai'. Ya, dan orang-orang Nasrani juga mengatakan bahwa orang Yahudi itu tidak punya sesuatu. Ya, wahum yatlunal kitab, padahal mereka sama-sama baca kitab. Ya, maksudnya orang Nasrani, orang Yahudi ini sababun nuzulnya adalah ketika orang Nasrani Najran datang menghadap Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tiba-tiba datang juga orang Yahudi ya dari tempat yang sama, yakni dari Najran juga. Mengatakan orang Nasrani itu tidak punya sesuatu ya. Orang Nasrani juga mengatakan bahwa mereka tidak punya sesuatu, padahal mereka sama-sama punya kitab. Orang Nasrani punya kitab Injil ya, orang Yahudi punya kitab Taurat ya, dan sama-sama punya nabi ya, sama-sama punya nabi. Sehingga ketika Ibnu Abbas ditanya oleh sahabat, betulkah orang Nasrani dan orang Yahudi itu tidak punya sesuatu? Ya, kata beliau, punya. Ya, awalnya punya. Nah, jadi orang Yahudi itu mengimani kitabnya dan nabinya, dan orang Nasrani juga sama, ya mengimani kitab dan nabinya. Tapi setelah turun Al-Quran, ya mereka sama-sama mengkafiri itu. Nah, kenapa? Dalam kitab mereka itu sama-sama menjelaskan bahwa akan ada nabi yang terakhir, ya akan ada nabi yang terakhir, maka imani. Nah, itu yang disebutkan. Nah, kadzalika qala alladziina la ya'lamuna mithla qaulihim, ya yang demikian itu ya perkataan orang-orang yang tidak mengetahui seperti pernyataan mereka, yakni bahwa orang Yahudi mengatakan mereka tidak punya sesuatu, orang Nasrani juga mengatakan tidak punya sesuatu, orang-orang musyrik juga mengatakan Muhammad tidak punya sesuatu. Kadzalika qala alladziina la ya'lamuna mithla qaulihim. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala menutup dengan mengatakan fallahu yahkumu bainahum yaumal qiyamah. Ya, maka sungguh Allah akan menghukum ya antara mereka pada hari kiamat. Maksudnya akan menjelaskan kepada mereka ya apa-apa yang mereka kafiri, ya orang Yahudi mengkafiri nabinya ya, dan kitabnya, dan Nasrani juga seperti itu. Nah, fima kanu fihi yakhtalifun, dan juga akan menghukum mereka pada apa yang mereka berselisih pendapat atau yang mereka perselisihkan. Iya. Karena waktu sudah cukup ya, sudah masuk, kita cukupkan dulu dan kita akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.